Hai semua, nama saya Syarif dan pada hari ini saya akan ajak anda semua bagaimana untuk menggunakan Bash Terminal. Persoalannya, kenapa perlu kita belajar tentang Bash Terminal? Jadi Bash merupakan satu alatan ataupun satu tools yang sangat-sangat penting bagi setiap developer dan juga programmer untuk membuatkan gerak kerja mereka lebih efisien. Dengan adanya Bash, anda mampu untuk run a project or maybe set up your own projects or maybe you're running a scripts ataupun software dan juga lain-lain lah. And macam-macam benda yang anda boleh buat dengan Bash and it really are helpful to every programmer and also developer. Jadi, sekarang dah faham kenapa, oh wait, there's one more reason why you want to learn Bash Terminal, because it looks very cool. Especially if you use Bash Terminal in front of your friends that doesn't know how to use one, they will say, wait, cool gila, kau macam hacker tu. Trust me, it works every time. Okay, so I'll be using Windows, so I'll be using Git Bash, which you can install basically very much easy. If you're using Mac OS or maybe Linux, they already have a built-in Bash, so you don't need to install anything. You can refer to my video on GitHub and Git Bash, Git, where in the first part of the video, I teach how to basically install Git Bash. And I make this as a one video, so every time if you forgot something, you can just revisit to this video and just navigate through the segment or chapters that I've been doing down below. So it will be easy to reference. Yeah. So apa-apa pun, mari kita mulakan. Okay, baiklah. So, mula saya akan buka saya punya Git Bash ataupun kalau anda menggunakan Mac OS ke ataupun menggunakan Linux, anda ada Bash anda yang tersendiri. Tapi kalau anda gunakan Windows, anda kena download Git Bash lah. Okay. So, this is my Git Bash. And kalau kita nak besarkan perkataan ni, kita boleh kata control and scroll ke depan. Okay, so dapat besar. Kita buat besar gila pun boleh, tak ada masalah. Tapi kita buatlah size yang selesa untuk diri kita. Okay. So, anda akan dibawa ke satu terminal ataupun Bash and dia sangat gelap biasanya. And kalau kat sini, kalau anda perasan list perkataan sebelum add ni adalah Hafizul Syarif, which is the user of the computer, nama saya. Dan selepas add ni adalah dia punya komputer punya nama. And apparently saya namakan saya punya laptop sebagai Syarif. Okay, so sekarang ni kita nak belajar macam mana kita nak navigate ataupun nak bergerak dalam kita punya Bash atau terminal. Okay? Sebab sekarang ni kita sedang berada di sesuatu working directory. So, untuk pengetahuan semua, directory basically is a folder yang mempunyai file-file ataupun directory yang lain. So, saya akan gunakan directory, perkataan directory ni dengan banyak lah. But basically, it means it's a folder. So, kalau kita nak tahu kita berada di directory yang mana, kita akan gunakan satu command line which is pwd, which is singkatan untuk print work directory, which is the working directory yang sekarang kita sedang berada. And kalau kita tekan enter, kita akan tahu kita punya working directory is basically dekat C, dekat dalam users dan juga Hafizul Syarif, file nama dia Hafizul Syarif lah. And kalau kita nak tengok dalam bentuk graphical interface, kita boleh buka kita punya this PC, which is this one. Okay, this PC. Okay, this PC, and kita pergi ke sini. This is the C directory, sama dengan kita punya Bash terminal kat situ, C. And kita pergi ke users punya directory, which is this one, users. And kita akan ada satu directory lagi, which is Hafizul Syarif. And kita sekarang basically sedang berada the same directory yang ada dalam kita punya Bash terminal ni. Okay? Kalau kita nak compare kan. So sekarang kita dah tahu kita berada di mana, which is in Hafizul Syarif punya file, users. Kita nak tahu apa yang ada dalam kita punya directory. So kalau kita nak tahu apa yang ada dalam kita punya directory, kita boleh guna satu command line which is ls ataupun singkatan untuk list. Okay? And kalau kita enter, kita akan dapat semua file dan folder yang ada dalam that file ataupun that directories. Okay. And kalau kita compare kan, kita pun adalah 3D Objects, Android Studio Projects, App Data, sama dengan benda ni lah. Okay, nampak? And kalau anda perasan, kita juga ada beberapa file yang tidak muncul dekat punya Bash, seperti yang ada especially android.atom.config tak ada langsung. So, untuk nampakkan semua file, sebab sekarang ini dia tak tunjuk hidden files tau. Okay, so all we need to do is just kata ls list sama, and kita kata -a untuk listkan semua file dan folder yang ada dalam punya directory. Okay. Sekarang ni kalau nampak, kita akan ada this .files, android.atom.config dan sebagainya, which is really cool. Dan kita juga boleh tahu details of the file atau folder dengan kata list-l untuk mengetahui dia punya more details yang kita ingin tahulah. So, contoh dia punya date creation, dia punya file size, user kat mana dan sebagainya lah. Tapi biasanya jarang lah orang guna ni sebab tak perlu pun nak tahu. Okay. Sekarang ni anda tahu macam mana nak tahu anda berada di working directory yang mana. Anda juga tahu macam mana untuk listkan file-file dan folder yang ada dalam directory.
So sekarang kita nak belajar macam kita nak gerak ataupun mengubah directory kita ke directory yang lain. Tapi sebelum tu, kalau anda perasan, kita punya terminal agak bersepah dan agak kompleks. So kita boleh clear kita punya terminal dengan mengatakan clear. Okay, so kalau saya tekan enter, kita akan clear dan kita akan bersih lah, which is really cool. Okay, so sekarang ni kita akan belajar macam mana kita nak gerak daripada satu directory ke directory yang lain. So in this case, kita sekarang berada di directory Hafizun Sharif. Okay, dan dalam directory Hafizun Sharif, kita ada beberapa directory yang lain yang kita boleh gerak. Kalau kita listkan, kita nak pergi ke kita punya desktop. Okay, so sekarang saya tahu nak pergi ke desktop ke mana, which is dengan mula-mula kita akan pergi ke OneDrive. Okay, so kalau kita nak pergi ke OneDrive punya directory, in this case, kita akan kata cd. Okay, cd bermaksud change directory. So kita nak change directory ke mana? Kita akan change ke OneDrive, which is basically kita just namakan OneDrive dekat sini. Dan kalau kita enter, kita sekarang berada di directory OneDrive. Nampak? OneDrive di sini. Dan kalau kita listkan apa yang ada dalam kita OneDrive, kita ada desktop. So kalau kita nak gerak ke desktop, all we do is sama juga macam tadi, dengan menggunakan cd desktop. Dan sekarang kita berada di desktop. Dan kalau kita listkan apa yang ada dalam desktop kita adalah beberapa file yang saya ada lah. Second year, problem statement, it.txt, desktop.ini dan sebagainya. So cd digunakan untuk kita ubah directory. Baiklah, sekarang kita dah tahu macam kita nak masuk ke directory lain, macam kita nak keluar balik daripada directory dan kembali balik ke tempat yang asal, which in this case, kita kan sekarang berada di desktop, macam kita nak kembali ke OneDrive. Kita boleh kembali ke OneDrive dengan kata cd change directory ... Dan kita tekan enter. Sekarang kita berada di OneDrive semula. Nampak style dekat. Okay. So, tapi kalau kita nak kembali terus ke punya home atau kita punya kita punya Hafizun Sharif punya file yang starting ni, kita boleh kata cd and lambang macam wavy line ni, yang biasanya akan ada dekat top left of your keyboard lah kot. Kalau anda menggunakan UK punya layout, enter, dan anda akan kembali ke sini. Nampak? So this sign is basically anda punya home directory lah, which in this case punya directory home kita adalah ni, Hafizun Sharif. Okay, nampak? So kalau kita pwd, kita akan berada di C users Hafizun Sharif semula. Okay, so kita clearkan balik kita terminal sebab agak banyak benda yang berlaku. Dan sekarang saya nak ajar something yang interesting. Anda juga boleh terus pergi ke directory yang anda nak daripada starting ni. Maksud saya, kalau anda tahu yang desktop punya directory berada dalam OneDrive, anda boleh buat macam ni. OneDrive. Okay, jap. Sebelum tu, kita tahu OneDrive ada dekat sini, which is this one. Okay. This one. So, kita boleh kata cd OneDrive and / desktop. Dan sebagainya lah kalau anda nak pergi ke tempat yang lebih dalam. Tapi in this case, saya nak pergi desktop. Dan kalau saya tekan enter, so sekarang kita berada di desktop punya directory. And kalau kita listkan, nampak kita berada di desktop punya directory, which is really, really cool. And kalau kita nak pergi ke satu directory, which in this case, kita satu directory second year, yang akan ada space dekat sini, kita perlu letak satu, I don't know what this is called, tapi benda tu lah. So what we're going to do is kita cd second year, yang kita boleh masuk. Nampak? Sebab, okay, kalau saya back balik, sebab kalau kita tak letak this symbol, kita cd second year, kita tak boleh baca benda tu. Sebab dia andaikan yang second year tu dua argument yang berbeza, bukan satu. So kita kena letak benda tu lah. Ataupun kita boleh gunakan escape character, which is this one, dengan second /enter year kat sini. Yang kita juga akan dapat masuk second year lah. So ada dua cara, dengan cara ini ataupun dengan cara seperti inilah. Okay, so itu nak guna cd kat situ. Okay, balik. Okay, sekarang kita tahu macam nak bergerak di antara directory. Sekarang saya nak ajar macam mana untuk kita create a new folder atau new directory. So untuk buat directory yang baru, kita akan kata mkdir, singkatan untuk make directory. Dan kita boleh namakan kita punya directory apa-apa. So kat sini kita akan berikan satu nama lah untuk directory kita yang baru. So kalau anda perasan, sekarang ni kita punya directory second year. Wait, kita ke belakang lah. Kita ke desktop balik ya. Okay. So sekarang ni kalau dalam desktop ni, kalau kita listkan, kita ada second year problem statement.pdf, yet.txt dan desktop.ini. Dan kalau kita kata mkdir, which is basically kita make a new directory. Dan kita namakan directory sebagai directory 1, dir 1.
dia akan buat satu directory yang baru, dan kalau kita listkan, kita akan nampak kita ada satu directory yang baru. Nampak? Cool kan? Dan kalau anda ingin buat directory yang banyak, kita boleh kata make directory dir 1, dir 2, dir 3, dir 4, dir 5 dan sebagainya ataupun nama apa-apa nama directory yang anda boleh bagilah. Tapi in this case saya nak buat dua lagi directory baru, which is directory 2 dan juga directory. Enter. Dan kalau kita listkan balik, kita nampak ada dua lagi directory baru yang kita telah buat. So this is how you make a new directory. Alright, so sekarang kita akan masuk ke directory 1 dan kita akan create beberapa file. Okay, so kita akan cd ke directory 1. Sekarang kita akan berada di directory 1. Okay, so anyway, kita clearkan dulu. Sekarang kita tahu directory 1 kosong. Kalau kita try untuk listkan file, memang tak ada apa-apa lah yang keluar. So sekarang kita akan buat satu file yang baru. So untuk buat file yang baru, kita akan gunakan satu command which is called touch. Okay, so saya nak buat satu file txt. So saya akan namakan dia sebagai file 1.txt. Dan kalau saya ketikkan enter, kita berjaya buat satu file yang baru. Dan kalau kita listkan, kita nampak file 1.txt. Ataupun kalau kita nak buat lagi file yang lain, seperti itu, hello. Kalau kita buat satu file yang tak ada extension tu basically yang ada .txt pun boleh. Kita biarkan dia kosong, atau kita buat satu file Python ke, python1.py pun tak ada masalah. Kita buat, kalau kita listkan, kita akan ada kita punya all this file text yang kita ada kat sini, which is really cool. Okay, dan kita juga boleh buat multiple files dalam satu line dengan letakkanlah the next couple of file yang kita nak buat dekat touch ni. Sama macam kita buat make directory. Okay, kita berjaya create a new directory. Kita juga berjaya membuat satu file ataupun text file yang baru. Sekarang ni macam mana kita nak edit ataupun tengok apa yang ada dalam kita punya file-file. Okay, sebab ini sikit kita ada 3 file. File 1.txt kita ada hello dan juga python1.py. So untuk kita view apa yang ada dalam kita file 1.txt, kita boleh gunakan nano file 1.txt. Kalau kita enter, kita akan bawa ke disk and kita boleh tambah apa-apa lah. Okay, so kalau kita tambah nama saya Syarif, saya sangat lapar. Okay, dan sekarang kita nak save this file 1.txt. Kita boleh kata, kalau kita tengok kat bawah ni, kita ada macam beberapa legend ataupun clue yang kita nak exit. So kita boleh kata Ctrl X. So kita tekan Ctrl X. Dan sekarang ni dia nak save ke tak kita punya file. Dan kita kata kita nak save. Yes. Kita kata Y. Dan apa file name yang kita nak tulis, which is this name punya file, kita nak ubah pun boleh. Tapi saya nak biarkan dia sebagai file 1.txt. So saya akan tekan enter. So sekarang ni kita dah berjaya save kita punya file 1.txt. So kalau kita buka balik kita punya file, nano file 1.txt. Kita nampak nama saya Syarif, saya sangat lapar kat situ. Nampak? Kita keluar balik lah dengan tekan Ctrl X untuk keluar. Okay, so itulah cara untuk kita view file dan juga kita edit kita file. And kalau anda nak tengok, kalau dekat dalam segi desktop, kalau saya keluarkan saya punya directory 1 punya folder dir 1, yang kita tekan file 1 ni, kita nampak nama saya Syarif, saya sangat lapar. Sama seperti yang kita edit sebentar tadi menggunakan nano. Kalau anda ingin edit files tanpa membuka nano, anda boleh gunakan satu command line which is called cat. Cat apa? Anda kena bagi satu simbol more than dan file yang anda ingin edit. Which in this case, kita nak edit file hello. Tekan hello. So, sekarang ni kita boleh start untuk edit kita punya file hello. So kita katalah hello. Hello, saya budak baru belajar. Okay, so kalau kita nak save, kita tekan Ctrl D, tekan lagi sekali, which is Ctrl D 2 kali. Dan kalau kita nak lihat kita punya file hello tu, kita akan gunakan nano. Sebab cat tak boleh nak view. Okay, apparently. Dan kita kata nano, hello. Dan kalau kita tengok, nampak? Hello, saya budak baru belajar. Okay, so menggunakan cat pun boleh kalau anda tidak ingin membuka this nano punya interface. Okay, so kita keluar balik. Okay, tapi kalau anda ingin menambah sesuatu dekat hello ni dengan menggunakan cat, anda tidak boleh gunakan seperti ini. Okay, sebab kalau tak, dia akan override apa yang ada dalam kita punya hello. Tengok benda baru. Tekan enter, tekan Ctrl D, tekan D lagi. Dan kalau kita buka nano untuk hello, lepasan dia akan tukar dan override. Okay, so kalau kita tak nak override, kita nak tambah sesuatu, kita kena kata cat more than 2 kali.
and hello. Oops, hello. So kalau kita enter, so sekarang dia akan tambahlah sesuatu. So kita tambahlah saya suka minum air Milo. Contoh. And kita katakan Ctrl D. And kalau kita view balik dekat kita punya hello file, kita akan kata benda baru, saya suka minum air Milo. Nampak? So kita nak tambah, kita boleh tambah dengan cara itulah. Okay. So kita dah belajar dengan menggunakan nano dan juga cat dekat sini. So itulah cara untuk kita view file dan juga cara kita nak edit file kita dekat dalam kita punya bash. Tanpa keluar lah. Tanpa perlu pergi ke directory. Tak perlu pergi ke directory. Dan pergi ke click file ni untuk tengok lah. Okay, tak perlu buat. Kita just guna nano dan juga cat. Baiklah, sekarang saya nak ajar macam mana untuk kita copy ataupun move satu file ke directory yang lain ataupun kita nak copy macam biasa lah. Okay. So untuk copy, sebelum tu kita ada dalam kita directory kita ada 3 file. And saya akan buat satu file yang baru, which is satu file yang kosong, file 2.txt. So sekarang kita akan ada file 1.txt, file 2.txt. So saya nak copy apa yang ada dalam file 1.txt dan saya akan namakan benda yang saya copy sebagai file 2.txt. Kita tahu dalam file 1.txt ada something. Kalau kita tengok balik file 1.txt, kita ada nama saya Syarif, saya sangat apa, a simple text. And dalam kita punya file 2, kita tak ada apa-apa lah. Sebab kita baru buat and kita tak letak apa-apa kat sini. Okay, nampak? So kita akan copy file 1 dan kita akan basically letak ke file 2.txt. So untuk copy, kita akan gunakan satu command line which is basically cp. Copy. Kita nak copy apa? Kita nak copy file 1.txt. And kita akan namakan file yang kita copy sebagai apa? File 2.txt. Okay. Okay, kat sini anda kena faham sesuatu perkara. Apa yang cp ni buat, this command line buat adalah, dia akan buat satu file copy of file 1.txt and dia akan namakan that file sebagai file 2.txt. And kalau dalam directory tu sudah ada this, sudah ada file yang sama nama, sama dengan file 2.txt, which in this case kita ada juga file 2.txt, dia akan overwrite that file. Okay? Dia bukan copy file 1.txt dan paste dalam file 2.txt. Bukan. Dia copy file 1.txt, dia akan buat satu copy file and dia akan namakan that copy file tu sebagai file 2.txt. And then kalau ada the same name dekat sini, in this case file 2.txt ada sama dalam ni, dia akan override. Maksudnya dia akan buang this original file and dia akan letakkan this new copied file. So that's the idea behind copy. And kalau kita tekan enter, and kalau kita view apa yang ada dalam file 2.txt, akan nampak kita ada benda ni lah. Nama saya Syarif, saya sangat lapar. Which is really cool. Okay, so sekarang ni kalau kita nak gerakkan file 2.txt ke directory yang lain, in this case kita akan ada beberapa directory yang kita buat. In this case, kalau kita back kan, dan kalau kita list, kita ada directory 1, directory 2 dan directory 3. So kita nak gerakkan file 2.txt ni, kita nak bawakan dia ke directory 2. So macam mana kita nak gerakkan daripada directory 1 ke directory 2? Kita klikkan dulu sebelum tu. Okay, kita pergi balik ke dalam directory 1. So dir 1. Dan kita kat situ kita ada file 2.txt. So untuk menggerakkan satu file ke tempat yang lain ataupun directory yang lain, kita gunakan satu command line which is mv. So kita nak move. Kita nak move apa? Sebabkan kita berada di directory 1. Okay. So kita nak movekan file 2.txt. File 2.txt. So sekarang kita dah ada kita punya file yang ingin kita gerakkan. So sekarang kita nak movekan ke mana? So kita kena berikan the path of the directory yang kita ingin berikan. So path is basically punya address lah. So in this case address kita adalah directory 2. Tapi macam mana kita nak berikan? Okay, sebelum kita gunakan this mv, kita kena tahu lokasi tempat yang kita ingin letak. So kalau kita retrace balik kita punya steps adalah dengan kata cd ... desktop, dan kita akan cd ke dir 2. Sekarang kita berada di directory 2. Okay. So inilah kita punya path kita, which is ... directory 2 dan juga nama file yang kita ingin letak dekat situ. Which in this case kita letak file 2.txt. Ataupun kita nak tukar nama pun boleh, tak ada masalah. Okay, nampak? Okay, so kita kembali balik ke directory 1. So sekarang kita berada di directory 2 and file kita berada di directory 1 kan? Okay, so kita akan pergi ke kembali cd back and then cd masuk balik ke directory 1.
Dan sekarang dalam directory 1 kita ada file2.txt. So kita boleh kata move file2.txt, dan kita akan move macam mana? Dot slash directory 2 slash, sekarang kita berada di directory 2, kita kena letak kita punya nama file yang kita ingin letak, which is basically file2.txt. Ataupun kita boleh namakan benda lain pun boleh, file 3 ke file 4 ataupun entirely a new name. Tapi di sini saya nak kekalkan nama yang sama, which is file2.txt. Okay, dan kalau saya tekan enter, so basically kita punya file2.txt telah bergerak ke directory yang lain. Dan kalau kita try untuk listkan, kita nampak kita punya file2.txt sudah pun hilang. Hal ini kerana ia telah move ke new directory. Dan kalau kita pergi ke that directory, cd 02, dan kalau kita listkan this directory, kita nampak kita ada file2.txt. So itulah cara untuk anda copy a file, dan juga macam mana untuk move a file to another directory. Copy pun boleh buat cara macam ni. Okay, so basically copy dengan move sama je cara, cuma beza dia kalau copy, kalau kita copy suatu perkara, the original dia akan di-delete lah, masih lagi ada. Tapi kalau move, the original one akan dibawa. Sebenarnya the previous directory yang original tu ada, takkan ada lah. So itulah perbezaan copy dan juga move. Okay, alright. So saya clearkan ni dulu. Okay, sekarang anda telah berjaya untuk buat file yang baru, buat directory yang baru. Anda berjaya untuk tengok file yang ada. Anda juga boleh edit apa yang ada dalam file sesuatu file. Anda juga berjaya untuk copy file ke directory yang lain dan juga move ke directory yang lain, all those file dan juga directory. Sekarang kita nak belajar macam mana untuk kita delete file ataupun directory yang kita sekarang ada. So in this case, dalam directory 2, kita ada file2.txt. Untuk remove file.txt, kita gunakan satu keyword, command line, which is rm, ataupun singkatan untuk remove. Yang kita namakan file yang kita ingin buang, which is file2.txt. Enter. Dan kalau kita listkan, dia telah hilang. Okay, terus hilang, tak ada masalah. So basically kita dah berjaya untuk delete that file2.txt. Dan kalau kita ke belakang, and kita nak delete kita punya directory, and kita ada list of directory yang kita ada, directory 1, 2 dengan 3. Kalau kita nak delete directory 2, kita akan kata rm dir, okay, remove directory dir2 in this case. So kalau kita tekan enter, kalau kita list balik, kita nampak directory 2 kita sudah pun hilang. So itulah cara untuk kita remove directory yang kita ada. Okay, kalau anda perasan, kalau kita try untuk remove directory dir1 kat sini, kita akan dapat satu error. Hal ini kerana rmdir ataupun remove directory hanya boleh digunakan kalau directory itu kosong. Sebab kalau anda perasan, dalam directory 2 kita sebelum ni, kita telah buang semua file yang ada, which is basically kita telah delete file2.txt. So maksudnya directory kita, which is directory 2 kita kosong. Sebab itulah kita boleh remove directory 2, tak ada masalah. Tapi kalau kita nak try untuk remove directory 1, tak boleh. Sebab kalau kita tengok balik dalam kita punya directory 1, kalau kita cd ke dalam tu, kita nampak kita ada beberapa file yang ada, which is in this case kita ada file1.txt, hello python1.py. Okay, so this function is very good sebab kalau kita buang sahaja sesuka hati kita, kita buang je remove directory sesuka kita, benda yang kita buang dah tak boleh dikembalikan. Okay, ini sangat berbeza kalau anda menggunakan delete cara yang biasa, which is right click suatu perkara and delete, sebab dia akan pergi ke recycle bin. Tetapi kalau anda remove dengan cara menggunakan bash, dia akan hilang serta-merta dan anda tidak boleh recover. Okay, so that is why this bash memberikan kita satu amaran yang dia tak boleh remove sebabkan dir1 ni ada sesuatu perkara. Okay, tapi kalau anda confirm macam okay, saya memang nak buang list directory 1 sebab saya memang takkan guna langsung, and anda rasa selamat untuk buang, anda boleh mengatakan dengan rm-r and juga directory yang anda ingin buang, which is directory 1. Okay, tapi sebelum tu kita kena keluar daripada this directory dulu sebab sekarang ni kita berada di directory 1. Clear kejap. Okay, so cd -- this. Okay, sekarang kita berada di luar directory 1. Kita boleh buang dengan rm-r directory 1. Enter. So sekarang kita berjaya remove directory 1, and kalau kita list, directory 1 pun hilang. Okay, so saya pun nak buanglah directory 3 tu, tak ada masalah. So saya buang dengan rmdir sebab directory 3 ni kosong, so saya boleh buang, tak ada masalah. Alright, so that is basically it. That is how you remove a file, which is dengan remove dengan rm. Kalau nak remove directory dengan rm dir. Alright, really cool. Baiklah, sekarang saya nak ajar beberapa command line yang saya rasa sangat nice to have lah.
mudah untuk anda navigate. So kalau anda telah menggunakan sesuatu command line sebelum ini dan anda ingin gunakan command yang sama dengan sebelum ini, anda boleh tekan butang atas. So bila anda tekan butang atas, anda basically sedang melihat command line yang pernah anda gunakan. Nampak? So nampak mudah lah untuk anda gunakan. Tapi kalau anda ingin melihat anda punya history of command lines yang pernah anda guna, anda boleh katakan history. Dan kalau anda tekan enter, anda boleh lihat lah all the command lines yang pernah anda guna. And kalau anda perasan, okay, kalau saya listkan something kat kita punya desktop, kita ada satu file ni which is problemstatement.pdf. And dia adalah PDF tau. And kalau anda cuba untuk buka PDF tu dengan nano problemstatement.pdf, kita akan dapat some gibberish. Sebab PDF bukannya text file, dia macam image kind of thing. And you cannot read image stuff. Okay? So anda tidak boleh baca PDF dengan text file. So kalau anda ingin membuka satu application atau file-file yang bukannya PDF, yang bukannya text file, anda boleh tekan start. Okay. So start ni untuk memulakan application lah. Sebagai contoh, saya nak memulakan application problem statement .pdf. Sebagai contoh, kalau saya tekan enter, dia akan buka the PDF lah. Nampak dia tengah buka kat sini. See? Nampak? Itu dia lah. So this is the PDF, right? So sekarang kita boleh baca. So the start command line is to open applications lah. And kita juga boleh contoh kalau kita nak buka chrome.exe, kalau anda ada Chrome lah, kita boleh start Chrome and nampak Chrome pun muncul kat sini, which is really cool. And satu lagi saya nak tunjuk something. Kalau anda perasan, problem statement ni adalah nama yang sangat panjang, kan? Okay, so macam kat sini kalau saya buat something, sebagai contoh kalau saya kata start PROB, and kalau saya tekan tab, bash akan automatically fill in. Okay, problem statement. Nampak? Laju kan? Tapi macam mana dia buat? Okay, kalau saya tunjuk satu perkara yang menarik. Okay, sebelum tu saya nak buat something. Saya akan buat satu file yang baru. Make dir. Saya akan namakan sebagai dir1. Okay, so sekarang kita ada dir1. Right. So, kat sini kalau kita kata start and kita kata P, automatically bash akan tahu P apa. Sebab kat sini ada satu je file yang ada P, which is problem statement. Nampak? Sebab tu kalau saya letak pro pun boleh je. Sebab hanya ada satu je file yang ada pro di depan, which is problem statement. So kalau saya letak D kat depan, so kalau saya letak D di depan and saya tekan tab, dia tak akan keluar. So kalau kita tekan sekali lagi, dia akan beri kita suggestion file ataupun folder directory yang ada D di hadapan, which is in this case ada dua, dir1 dan juga desktop ini. Okay, so kalau kita nak gunakan dir1, kita kena bagi DI lah. Sebab kat sini ada satu je DI, which is dir1, desktop DE, kan? Okay. Jadi kalau kita tekan tab, kita akan dir1, enter. Maaf ya, sebab dir1 ni adalah directory, bukannya application, sebab tu saya tak boleh buka this file. Sorry. So kalau kita cd dir, kita basically akan dapat lah. Baiklah, itu sahaja. Terima kasih banyak kerana berjaya sampai ke sini. Saya harap dengan ilmu yang saya berikan ini mampu untuk membantu anda lah menggunakan Bash Terminal sebagai seorang developer dan juga programmer. Ada banyak lagi command lines yang anda boleh belajar. Saya ajar ni secara basic things yang almost every programmer know, especially to beginners. There's already a lot of resources out there, YouTube, internet, and so on and so forth. You can start doing on your own. Okay? Any questions, feel free to drop down below. I'm happy to answer it. So that's pretty much it. See you guys on the next video. Assalamualaikum, and remember, stay safe and happy coding. Bye.